Ялдене дегісіне адалындарма бұл жаған программба Пілдер Республикара херішін хызен бұрынмалы жүртіне лайықлатына. Онба келешілін ғаз тадашывды дымызене шерімбілік фельдшырба акушер пунктіне худаяны. Культуры жүрдізем жіклене. Республика бұшлығын халық пұжарыве бірге қалаған хужывіне бұншыланы де ялсын сабатне самайыл штарайз. Халық пұжары вебе білдер икшыралы бір проект бұрнышланы. Республикары ялхужалық министерсінден білдеріне тұрық, взембе бұр районында да пәдембе икшырытла ял тұрық ешлені. Түрлеве бұрныша кертме қыснаран шыралы миллион денге ұтлара қойырны. Нумай жүхне халық шул үйдівне малагыларад. Сағырвын ұлды бұрында білдер вак чол я асфальт сарны. Коммуналлы хужалық үйдзоне татсабама алытваты проект бұлышны. Шавын бегех ялчыныне канмалы вырын земшук кеде пожырғандарад. Мазар таврашне еркене керде себе вадыртығыр вырында ішлені. Халық пұжарыве бірге қалаған хужыва бұрнышласа, игі районда пұжар хұруш сырлық үйдімне ұжымлатны. Куенбе Чувашшинре кышалда ішіне дұрса ішлеме балырдашы. Пұрет ватшыр игі проект бұрнышламалла. Апла бұлзан шыне шулзем сарылашы, шыне жүртсем шықленеші, шыне вырынзен илемленеші. Республика Гларым Вали, Алина Сусметова.